Rosario del poderoso nombre de Jesús. Rosario del Jesús 1000 veces. Maravilloso regalo de nuestro Señor Jesús para obtener sanación, liberación, protección, conversión por una persona, por una familia, por una situación difícil, un matrimonio en dificultades, alguno de los hijos en situaciones complicadas. La idea es darle el sentido. ¿Por qué quieres ofrecer este rosario del poderoso nombre de Jesús? Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Ven, Espíritu Santo, envía desde el cielo un rayo de tu luz. Ven, Padre de los pobres, ven, dador de las gracias, lumbre de los corazones. Ven, Espíritu Santo, ven, Espíritu Santo, llena los corazones de tus fieles y enciende en ellos el fuego de tu amor. Envía tu Espíritu y todo será creado y se renovará la faz de la tierra. Oh Dios, que instruiste los corazones de tus fieles con la luz del Espíritu Santo, concédenos que, animados y guiados por el mismo Espíritu, aprendamos a obrar rectamente siempre y gocemos de la dulzura del bien y de sus divinos consuelos. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Creo en un solo Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, de todo lo visible y lo invisible. Creo en un solo Señor, Jesucristo, Hijo único de Dios, nacido del Padre antes de todos los siglos, Dios de Dios, luz de luz, Dios verdadero de Dios verdadero, engendrado, no creado, de la misma naturaleza del Padre, por quien todo fue hecho, que por nosotros los hombres y por nuestra salvación bajó del cielo, y por obra del Espíritu Santo se encarnó en María la Virgen y se hizo hombre, y por nuestra causa fue crucificado en tiempos de Poncio Pilato, padeció y fue sepultado, y resucitó al tercer día, según las Escrituras, y subió al cielo, y está sentado a la derecha del Padre. Y de nuevo vendrá con gloria para juzgar a vivos y muertos, y su reino no tendrá fin. Creo en el Espíritu Santo, Señor y dador de vida, que procede del Padre y del Hijo, que con el Padre y el Hijo recibe una misma adoración y gloria, y que habló por los profetas. Creo en la Iglesia, que es una santa, católica y apostólica. Confieso que hay un solo bautismo para el perdón de los pecados. Espero la resurrección de los muertos, la vida del mundo futuro. Amén, amén, amén. Misterios gloriosos. Primer misterio glorioso: la resurrección de nuestro Señor Jesucristo. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor.
Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Segundo misterio glorioso: la ascensión del Señor a los cielos. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Jesús de Nazaret es el Rey y Señor.
Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Tercer misterio glorioso: la venida del Espíritu Santo sobre María Santísima y los apóstoles. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Jesús de Nazaret es el Rey
y Señor. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Cuarto misterio glorioso: la Asunción de María Santísima a los cielos. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Jesús de Nazaret es el Rey y
y Señor. Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Quinto misterio glorioso: coronación de María Santísima como Reina de los cielos y tierra. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Jesús de Nazaret es el Rey y Señor.
porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Jesús de Nazaret es el Rey y Señor. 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 Porque al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en los abismos, y toda lengua proclame que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Amén. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, atiende a nuestra súplica. Señor, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, escúchanos. Cristo, escúchanos benignamente. Porque eres Dios, Jesús, 1000 veces. Porque eres poderoso, Jesús, 1000 veces. Porque eres omnipotente, Jesús, 1000 veces. Porque eres mi Salvador, Jesús, 1000 veces. Porque eres mi Redentor, Jesús, 1000 veces. Porque me regalas sanación, Jesús, 1000 veces. Porque me regalas la liberación, Jesús, 1000 veces. Porque me regalas la conversión, Jesús, 1000 veces. Porque me regalas tu protección, Jesús, 1000 veces. En la soledad, Jesús, 1000 veces. En mi tristeza, Jesús, 1000 veces. En mi angustia, Jesús, 1000 veces. En medio de todos mis miedos, Jesús, 1000 veces. En medio de la tormenta, Jesús, 1000 veces.
En medio de la guerra, Jesús, 1000 veces. En los días complicados, Jesús, 1000 veces. En todo momento de mi vida, Jesús, 1000 veces. Porque eres mi auxilio, Jesús, 1000 veces. Porque eres mi sostén y ayuda, Jesús, 1000 veces. En el trabajo, Jesús, 1000 veces. En la calle, Jesús, 1000 veces. En mi oración personal, Jesús, 1000 veces. En mi oración comunitaria, Jesús, 1000 veces. En medio de la tormenta, Jesús, 1000 veces. En medio de la alegría, Jesús, 1000 veces. En medio del gozo, Jesús, 1000 veces. En medio de la agonía, Jesús, 1000 veces. A punto de la desesperación, Jesús, 1000 veces. En cualquier enfermedad, Jesús, 1000 veces. Frente a cualquier enemigo, Jesús, 1000 veces. En medio de cualquier peligro, Jesús, 1000 veces. En la oscuridad de la noche, Jesús, 1000 veces. En medio de mis pecados, Jesús, 1000 veces. En mis debilidades, Jesús, 1000 veces. En la carretera, Jesús, 1000 veces. En cualquier actividad, Jesús, 1000 veces. En medio de los juicios de los otros, Jesús, 1000 veces. En medio de las condenas, Jesús, 1000 veces. En medio de las incomprensiones, Jesús, 1000 veces. En medio de las persecuciones, Jesús, 1000 veces. En medio de la cotidianidad de mi vida, Jesús, 1000 veces. Jesús, 1000 veces. Jesús, 1000 veces. Amén, amén, amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre por los siglos de los siglos. Amén. Jesús, Jesús, Jesús. Jesús, Jesús, Jesús. Jesús, sáname Jesús. Jesús, Jesús, Jesús. Jesús, Jesús, Jesús. Jesús de Nazaret, libérame. Jesús, Jesús, Jesús. Jesús, Jesús, Jesús.